E cumò spazi a la rubriche di Gnovis dal Mont. O vierzìn chest apontament cun Gnovis dal Mont a cant di Buenos Aires, dulà che dopo 3 agns di ferme e je stade fate la 12ª edizion di Buenos Aires celebre l'Italie, cuntune serie di zornadis dedicadis a la culture italiane, a la storie e lis atrazions turistichis. Inta la solite sede di Avenida de Mayo, lis associazions talianis a àn organizât une rie di stand che tra di lôr no podevin mancjâ chei da la Sociedad Friulana di Buenos Aires e da la Famiglia Friulana La Plata. A contânus da la fieste a son lis vôs di Edoardo Baschera, Leonardo Giavedoni, Adriana Bures e George Cesaratto. Daspò di 3 agns al è tornât il plui grant incuintri de comunitât taliane in Argjentine. Buenos Aires celebra Italia. Te Avenida de Mayo, ai 11 di Jugn, si son cjatâts plui di 40.000 personis par fâ viodi la braure di sôs lidrîs. A jerin lis regjons talianis cun plui emigrâts cul so mangjâ, la musiche, il folclôr, i costums. Mandi furlans! Hola! Il Friûl al è stât presint cun dôs barachinis, une culturâl de Societât Furlane Buenos Aires, cun libris, maiutis, bandieris e materiâl di difusion dal teritori, ma ancje par fevelâ furlan cun emozion, cjantâ e cjatâsi ducj insiemi. E une altre gastronomiche, dulà che la none dai Forverâls e la Famiglia Friulana di La Plata a àn puartât la cusine furlane ai visitadôrs. Frico, polente cunìn, tiramisù, crostui, strucs, zalets. Une zornade avonde frede, ma o sin tornâts a cjase cui cûrs e i stomics cjalts di furlanins. Mandi furlanute! Bundì, mandi, cemût? E o restìn in Argjentine parcè che il Fogolâr Furlan di Mar del Plata al à festegjât il 51esim aniversari di ativitât. Il sodalizi vuidât di Gladys Stupin al à organizât une fieste che e à cjapât dentri 150 partecipants cu la presince dal grup folcloristic Sache Burache. La fieste e je coventade ancje par celebrâ l'aniversari dal Ent Friûl tal Mont, nassût ai 20 di Jugn dal 1953, parcè che il Fogolâr argjentin nol podarà partecipâ ai festegjaments in Friûl. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, simpri a 9 mancul 20. Mandi e buine serade, riviodisi.